souvent on n'ose pas aller parler aux gens parce qu'on se dit on n'a rien à leur dire. Il y a une autre astuce qui marche à tous les coups, pour être connu dans le réseautage, vous ne devez même pas parler. Ou juste poser la question, mais en fait, vous faites quoi vous dans la vie? Ils parlent, et ils sont contents parce que vous allez remarquer que les gens adorent. Regardez, je parle depuis 1 heure, j'adore parler de moi, entre guillemets. Mais tout le monde aime bien parler de soi, on aime bien toujours dire ce qu'on aime, et vous l'écoutez simplement, et vous relancez des questions de temps en temps, hein, c'est pas du style. C'est oui, sinon, et vous les écoutez. Et les gens, ils vont dire à la fin, mais t'es sympa toi. Alors j'aurais même pas dit un mot, mais juste parce qu'on les écoute. Et c'est ça le réseautage, c'est même si vous n'avez rien à dire, pas de souci, vous posez des questions. Mais vous montrez que c'est des vraies questions intéressées. Tiens, ton parcours m'intéresse, est-ce que tu peux m'en parler plus, etc., etc. Et c'est comme ça en fait que vous allez vous créer un réseau sans au final avoir parlé de vous-même. Franchement, vous allez voir, c'est comme se jeter à l'eau la première fois, on a peur, mais une fois que vous êtes dedans, vous allez adorer.